Okay. Bon matin tout le monde. Good morning, everyone. J'espère que vous allez bien. I hope you're feeling well. Vous êtes en forme. Et vous êtes prêts pour votre cours du yoga. So just hoping that everyone is doing well and that you're ready and willing for your practice today. Alors, si on s'est jamais rencontré, mon nom est Keisha. My name is Keisha. We've never met before, and I'm going to be your guide for the next hour. Alors, pour le pratique aujourd'hui, avant que je commence le pratique, je voulais juste dire bonjour à tout le monde. So before we start, just wanted to say hi to everyone. Hello, welcome, Gail. Hi, Susan. Hi, Elaine. Hi, Phyllis. Hi, Cynthia. Bonjour, Adela, Christiane, Gloria, Sharon. Hi. Hi, Sylvie, Gail, Liz, Anissa, Melania, and Barbara. So many of you here today. Thank you for being here with me today. Alors, merci beaucoup d'être avec moi aujourd'hui. Très, très contente de vous voir. So really happy to see you all. So let's not waste any more time. Pour le pratique, je suis sûre que vous êtes bien installés dans un espace dans votre maison où est-ce que tu peux mettre votre tapis. Moi, je suis habillée dans des vêtements que je peux bouger facilement. So just make sure that you are set up in a place in your home where you feel comfortable. You don't have to worry about knocking things over. I'm wearing something that I feel comfortable moving around in, so make sure that you are as well. Si tu connais moi et tu connais mon pratique, tu sais que j'adore des blocs. So if you know me and you know my style of practice, you know that I love using my blocks. They're a really great aid. They help support you. They help bring surfaces closer to your body when they're hard to reach. Alors, si vous avez des blocs, sors-leur. Et si vous n'avez pas des blocs, t'inquiète pas trop, ils ne sont pas nécessaires pour le pratique. So take them out if you have a set. If you don't have blocks today, not to worry. They're not necessary for the practice. As I mentioned, they're just a good aid. Also today, I don't have a belt or a strap, but I have a towel that I'm going to use as an extension for my arms. Alors, moi, j'ai pas une ceinture ou une sangle. Donc, aujourd'hui, je vais utiliser mon serviette pour allonger les bras dans quelques postures. So this is a good way to help lengthen your arms in certain postures. So it'll help you reach when your reach is out of grip. So if you have something, you can even use like a sweater, anything that you have around your home that you can hold on to both ends would be useful. So, and if you don't have this, don't worry. Si vous n'avez pas un accessoire qui peut remplacer votre sangle, t'inquiète pas. Comme j'ai dit, les accessoires ne sont pas nécessaires. So now that that's clear, let's begin our practice. Today, we're going to start our practice laying down flat on the back. Alors aujourd'hui, on va commencer le pratique plat sur le dos. Mais si vous n'êtes pas confortable, de rester sur le plancher, tu peux toujours rester assis dans une chaise. So if lying on the floor is just not comfortable for you today, you can always do the postures sitting on a chair. Si tu utilises une chaise, n'oublie pas de rester assis, vraiment au bout du chaise, avec les deux pieds bien plantés sur le plancher ou sur peut-être des blocs, des livres, si le plancher est trop loin. So you're sitting on the very edge of your chair with both of your feet planted on the mat or the floor, or maybe with blocks or maybe even books underneath your feet if the floor is too far away from your feet. And you want to lengthen up through your spine the same way that you would lengthen if you were laying on the floor. Alors, quand on est sur le chaise, on allonge le colonne de la même façon comme si on était plat sur le plancher. And we'll start our practice here. So laying flat on your back, the back of your skull, shoulder blades, and sacrum connected to your mat, to the floor, to the earth. Les jambes peuvent rester allongées, ou si tu préfères, plante les pieds sur le tapis. So you can keep your legs lengthened ahead, but if you prefer, you can also bend your knees. All that matters to me is that you're comfortable where you are. Alors, tout ce qui compte est que vous êtes confortable où ce que vous êtes. Et si vous êtes confortable, ferme les yeux. If you're feeling comfortable here, maybe close your eyes. As we close our eyes, we leave behind everything external of ourselves. Alors, on relâche tout ce qui est à l'extérieur de notre corps.
Et on mettra à côté nos pensées, nos jugements. On mettra à côté les sentiments négatifs. On mettra à côté tout ce qui ne va pas nous servir pendant cette pratique aujourd'hui. So here we begin to just set aside all of the things that may not serve us on the mat today. So maybe your negative thoughts or expectations or judgments. Put those aside for at least the next 60 minutes and focus a little bit more on what's happening internally. Start to notice your breath. Observe les qualités de les respirations, la forme que les respirations font à l'intérieur de votre corps. And let's take our first few breath cycles together, starting with a really big exhale or sigh from the mouth. Prends une grande inspiration par le nez. Et un grand soupir par la bouche. Deux autres fois, two more, inhale through your nose. Open your mouth, exhale, let it out. Encore une fois, une grande inspiration par le nez. Et un grand soupir par la bouche. This time, breathe in through your nose. Cette fois, un grand soupir par le nez. Et continue de prendre les respirations par le nez. We're going to continue to take our breaths in and out through the nose. Et on se ralentit. Slow down. Slow down the breath and notice your next inhale as it slowly enters your nostrils and as it descends into the lungs. Observe this expansion that happens not only across the front of your body, but also along the sides and also in the back, along the back side of your body. And then as you exhale, feel your body soften or deflate or maybe even sink down towards the earth. This is your breath cycle. Alors, gardez votre attention sur chaque inspiration et sur chaque expiration pendant la durée de notre pratique. N'oublie pas que tout ce qu'on fait aujourd'hui est optionnel. Il n'y a rien que tu dois faire. Sauf que de respecter vos limites personnelles. So know that today, everything that we do on the mat is optional. There's nothing that you have to do except be respectful of your limitations here on the mat. So on that note, I wish you really great practice. Je vous souhaite une bonne pratique. We're going to take one more big breath in through the nose. Inhale. Dernière fois, un grand soupir par la bouche. And then from here, you're going to gently draw the knees in towards your chest. Alors, on rapproche les genoux poitrine, attrape les tibias, les genoux ou attrape derrière tes cuisses. So grab any part of your legs, shins, knees, or the back of your thighs. Keep your knees wide and then start to rock your hips from side to side. Alors, on bascule le bassin d'une côté à l'autre. Garde le bas de dos collé sur le tapis. So keep your low back into the mat and just gently massage the sacrum. All right. From here, bring your legs into tabletop. Garde les jambes pliées 90 degrés. And you're going to open your arms wide. Ouvre les bras comme une croix, les paumes en face au plafond. Take a deep breath in, prends une grande inspiration. Et sur l'expiration, descends les jambes vers la droite. As you exhale, lower your legs to the right. Maintenant, remarque comment tu descends. Quand tu descends les jambes vers la droite, ton épaule gauche, il monte, il soulève de votre tapis. So start to notice how when you bring your knees over towards the right, the left shoulder begins to sort of lift off the mat. So your job is to do your best to keep your left shoulder grounded, to keep your knees grounded as well. Et si jamais il y a des parties de ton corps qui sont suspendues dans l'air, on peut toujours stop ces parties-là avec des blocs. So if you're coming into this twist and you notice that there's parts of your body that are suspended in midair, so maybe the leg, maybe the left shoulder,
take a block, take whatever accessory that you can grab, wedge it underneath those suspended parts of your body, and bring more support underneath you. Let's take a deep breath here. Inhale. Exhale. Prends une autre grande inspiration par le nez. Et un grand soupir par le nez. Et à la fin de votre prochain souffle, on remonte les genoux au centre. So with your next inhale, you're going to bring the knees back up towards the center. And then exhale, drop your legs to the other side. So l'expiration, on descend les jambes vers l'autre côté. So make sure that this feels comfortable along the lower back. Alors, soyez sûr qu'il n'y a pas de douleurs au niveau du bas du dos. Take a deep breath in. Et expire, descends pour mon épaule droite. Lower the right shoulder. Good. If the right shoulder is lifted off the mat, take whatever accessory you have and just wedge it underneath you. Bring the surfaces closer to your body when the surfaces are hard to reach. Inhale. Exhale. Une dernière fois ici, inspire. Par le nez, expire. Et sur la prochaine inspiration, remonte les jambes au centre. Bring both of your legs back up to the center. Et sur la prochaine expiration, rapproche le genou droit vers toi, descends le pied ou le jambe gauche sur le tapis. So right knee is in towards chest now. Left foot or left leg is on the mat. Now, if you're here and it's kind of a challenge to reach for your knee, your shin, or your thigh, si vous êtes ici et c'est un peu comme un défi d'attraper votre tibia genou derrière de votre cuisse, utilise votre serviette, ton sangle et garde-le ici, soit sur votre tibia ou derrière de votre genou ou votre cuisse droite et rapproche le genou vers ton poitrine. So if your arms are lacking the length for you to grab and pull the right knee towards you with ease, use a strap, use your towel, use whatever accessory that you have, and hold on to both ends while you gently pull towards you with the strength of your biceps. Take one more breath here. Inhale. Exhale. Good. Let's switch sides. On change côté. Alors, descends le pied droit sur le tapis. Rapproche le genou gauche. So bring your right foot or leg to the mat and now bring the left knee towards you. Take a deep breath in. Et exhale, tire ton genou gauche vers toi. Pull the left knee in towards you. N'oubliez pas de garder l'en arrière de votre cran, les omoplates et le sacrum sur le tapis. Et si jamais le bas de dos ou votre cran soulève, on peut garder un bloc, un coussin derrière du cran. So if your head or your low back starts to lift off the mat while you're here, feel free to rest your head on block or on a pillow, some sort of accessory to support your head. And take one more breath here. Inhale. Exhale. Good. Now bring both knees in towards you. Rapproche les deux genoux vers toi. Grab both knees, both thighs or shins. Use your strap if you need to. And bring both knees towards you. Inhale. Allonge. Keep your low back grounded. Exhale. Rapproche les genoux vers ton poitrine. Bring the knees towards your chest. Take one more breath here. Inhale through your nose. And one more exhale out through your nose. All right, on the next exhale, kick both of your legs up towards the ceiling. Prochaine expiration, allonge les deux jambes au plafond. We want to do our best to keep our heels right over the pelvis. On essaie de garder les talons directement au-dessus du bassin. All right, take a deep breath in. Allonge le dos sur le tapis. Lengthen your back on the mat et exhale. Kick les talons vers le haut. Kick your heels up towards the ceiling. So almost creating like a letter L shape with our body. Take another deep breath in. Et un autre grand soupir par le nez. All right, so let's hold on to the right leg, lower the left foot or the left leg to the mat.
Attrape le jambe droite, descends le pied ou le jambe gauche sur le tapis. If, again, your grip feels a little out of reach, use your strap, use your towel, use whatever accessory you have. Take a deep inhale through your nose. Lengthen. Allonge le coccyx vers votre talon gauche. So we're lengthening the tailbone back and down towards the left heel. Et à la même fois, tire les orteils droites vers votre front. As you exhale, with your biceps, pull the toes towards your forehead. Take 2 breaths. Inhale. Exhale. So it's like you're sending your breath towards the back of the leg to create more space. Inhale. Exhale. All right, so let's switch legs. On change côté, descend le jambe droite, le pied droit sur le tapis. On soulève le jambe gauche vers le plafond. If needed, you use your strap or just grab hold of the leg with your hand and take a deep inhale. Avec l'inspiration, on allonge le colonne. So keep your chin slightly tucked in towards your chest and point your tailbone forward and back towards the right heel. Inspire. Et avec la force des biceps, expire, tire, rapproche les orteils gauche vers ton front. Et on voit les respirations vers en arrière de les jambes. Inspire. Expire. All right, from here, slowly release. And let's bring both knees in towards the chest. Rapproche les 2 genoux vers ton poitrine. Bascule le bassin d'une côté à l'autre. Massage the low back into the mat. All right, and then from here, we're going to roll over to the side. On roule sur un côté, droite ou gauche. Take a breath here. Et remarque comment le côté gonfle sur l'inspiration. Et remarque comment le côté dégonfle sur l'expiration. So take one more breath and just notice how the left side of your body, it rises on the inhale. Or maybe it's the right, depending on what side you're lying on. And then as you exhale, notice the side body, how it softens, how it drops as you exhale. All right. When you're ready, gonna rise up, make your way into tabletop. Alors, quand vous êtes prête, on va se soulever et on prend le posture du table. Take your time. There's no need to rush. Prenez votre temps. Garde les hanches directement au-dessus de les poignets. Et, je m'excuse, les hanches au-dessus de les genoux. Les épaules au-dessus de les poignets. So right now, shoulders are above your wrists, hips are above your knees. You're pressing down through your hands, through your shins, through the tops of your feet. Alors, sur la prochaine expiration, on rend le dos comme un chat. As you exhale, round your spine like a cat. Drop your head, drop your tailbone. Et sur l'inspiration, vache. Descend le ventre. On monte la poitrine. On soulève les ischions vers le haut. Good. So again, exhale into your cat pose, rounding through the upper back, dropping the head, dropping the tailbone down. And then for cow pose, inhale, sink your belly to the floor, arch in the lower back, lift your hips, lift your chest, forward and up. Alors, ferme les yeux et continue à ton propre rythme. So you can close your eyes now and go back and forth between the 2 postures at your own rhythm, at your own pace. Et tout ce qu'on fait ici, on réveille tous les petits muscles au travers du colonne. So you're just trying to wake up all those little muscles, those stabilizing muscles along the spine. À la même fois, on articule le mouvement dans le vertébré colonne. At the same time, we're also articulating the movement in the spine. So moving the spine back and forth between flexion and extension. Good. So go for one more breath cycle. Un dernier cycle de respiration. Good. And then exhale, coming back to neutral spine or flat back. On recherche un dos neutre ou un dos plat. Monte sur les bouts de les doigts ou monte sur les blocs. So rise to your fingertips or rise to your blocks. Et prends une marche devant avec le pied droit. Take a step forward with your right foot. We're setting up in our lunge. Quand vous êtes prête, les mains montent sur les cuisses ou sur les genoux. So with an inhale, your hands bring them to your shins or to your thigh or your knee. And lift the chest forward and up. N'oublie pas de basculer le bassin vers en avant et engage les muscles dans la face côté gauche.
Si les bras sont disponibles, on soulève les bras vers le haut. Good. Resisting the floor with your legs, take a deep breath in and float your fingertips up. Good. Exhale, maybe sink a little deeper into the pose. We're here for one more breath. Inhale, reach up, maybe even look up. Et sur la prochaine expiration, on torsionne vers la droite. We twist towards the right. So lower your arms to about shoulder height. Right hand can come to lower back, left arm on the outside of your right knee, right side. Take a deep inhale to lift through the chest. Exhale, deepen the rotation along your spine and maybe bring your gaze to your right shoulder. And take one more breath here. Inhale. Exhale. Prochaine inspiration, regarde vers en avant et remonte les bras vers le haut. On inspire, on s'allonge. Et expire, descend les mains sur le tapis. Recule votre genou droite et prends une marche devant avec votre pied gauche. So switching sides now, left foot forward, right knee comes back. Make sure you feel grounded and stable, and then inhale, rise. On monte les mains sur la cuisse sur le genou gauche. On bascule le bassin vers en avant, on engage les muscles dans la face côté droite. Si les bras sont disponibles, on inspire pour soulever les bras, pour allonger vers le haut. Expire. Good. Take another deep breath in, reach a little higher, possible. And maybe sink a little lower. Exhale. Prochaine expiration, on torsionne vers la gauche. So on the next exhale, let's twist to the left. So lower the arms down, shoulder height. Rotate from the rib cage. And then bring your left hand to your lower back, your right arm on the outside of your left knee, left side. Take a deep breath in, chest up. And exhale, see if you can deepen that twist. Une autre fois, inspire. Expire. Prochaine inspiration, regarde vers en avant et remonte les bras vers le haut. On s'allonge. Back up with the arms. Inhale. Good. Exhale, hands to the mat or your block. On descend les mains sur le tapis ou sur les blocs. Cette fois, on va prendre une marche vers en avant. This time, stepping forward with the right foot. Good. Let's take a deep breath in, lift the chest forward, up and out. Alors, inspire et soulève la poitrine, allonge. Expire, relâche. C'est pas que les pieds, la grandeur de les hanches peut-être un peu plus lâche. Your feet are hip width apart, maybe wider. Peut-être une grande flexion dans les genoux, le ventre s'assoit sur les cuisses. Relâche le tête et descends les mains sur le tapis. Ou encadre le tête avec les bras et attrape les coudes. Comme une poupée de ce on relâche toute la tension musculaire au niveau du dos. Et on peut même basculer d'un côté à l'autre. Maybe shaking out your head, yes, no, yes, no, just to help release any tension in the neck. While we gently stretch the backs of our legs. Take another deep breath into your nose. Sur la prochaine expiration, relâche votre prise. Let go of your elbows. Pressing through your feet, inhale, lift the chest forward, up and out. On s'allonge. On peut même monter les mains sur les tibias, sur les cuisses. Je m'excuse. Expire, relâche et plie en deux. Ventre s'assoit sur les cuisses, poitrine rapproche les genoux, on rapproche les tibias. Deux autres fois. So do this twice more. Press to your feet. Inhale, rise up, lifting the chest spine parallel to your mat. And then exhale, forward fold, belly to thighs, chest to knees, forehead towards the shins. Une dernière fois, just once more. Inhale, lengthen the spine, on allonge. Cette fois, reste ici avec l'expiration des bras comme un avion. So this time, stay right here and open your arms wide like an airplane. Lift the chest
slightly, but keep your gaze low and look down towards the top edge of your mat. Allonge le couronne vers en avant, allonge les ischions vers en arrière, prends une grande inspiration. Reste ici, grand soupir par le nez. Appuyez dans les pieds et sur la prochaine inspiration, monte jusqu'au debout. So pressing through your feet on the next inhale, rise all the way up to standing. Circle your arms towards the sky, reach up, maybe look up. Et sur la prochaine expiration, descend les bras à nos côtés. So as we exhale, we lower our arms down at our sides. Let's turn the palms to face forward. Les paumes en face à l'en avant. Prends un moment ici, relâche le tension dans les épaules et glisse les omoplates vers le bas de dos. So take a moment here just to release any tension in your shoulders. Allow your shoulder blades to glide down your back. Good. Chest rises towards the sky, tailbone drops towards the earth. And again, your feet are like roots. You're rooted into the surface that you're standing on. Take a deep breath in and a deep breath out. Et transfère votre poids, votre énergie vers le jambe gauche. Let's set up for tree pose. On prépare pour l'arbre. Alors, toujours le choix de rapprocher le mur ou d'utiliser votre chaise. So for tree pose, you can always stay close to a wall or you can hold on to a chair if you need to. Mais garde les hanches carrées avec l'en avant. Pied droit va rester à l'intérieur du jambe gauche, soit sur le cheville ou un peu plus haut sous votre genou gauche ou encore plus haut au-dessus de votre genou gauche. So the idea here is to avoid your left knee. We don't want to put pressure on the knee, pushing it out towards the side. So please stay either below or above the knee joint. Good. So feel free to keep your hands here or to bring your hands in front of your heart and take a moment to connect with your midline. Alors, prends un instant pour connecter avec votre centre, non seulement par les mains, mais aussi avec les jambes. So press the legs together, press the palms together, lift your chest, stand a little taller, and then maybe reach your arms out to the sides, maybe reach your arms up towards the ceiling. Exprime ton arbre, n'importe quoi, avec les mains ou avec les bras. Et garde les yeux fixés sur un point directement vers en avant. Gazing straight ahead, laser sharp gaze to help you stay focused. 3 breaths here. On prend 3 cycles de respiration ici. I'm just going to get closer to the screen so I can see you. And if you fall out of your tree, don't worry. C'est pas grave si tu tombes de votre l'arbre. There's always a lesson to be learned from falling. All right. And then when you get to the end of your exhale, à la fin de votre expiration, descends les mains devant la poitrine. Pivote le genou droit devant et descends le pied droit sur le tapis. Bon travail. Let's see how it goes on the other side. Transfère votre poids et votre énergie vers l'autre jambe. Pas de pied gauche en dessous ou peut-être au-dessus de votre jambe droite. Et des fois, quand on est ici, au-dessus du genou, le pied glisse. So I don't know about you, but sometimes when I get here, my foot, it just slides right down. And what that means is that I'm just not engaging enough through my legs. So as I mentioned before, press the foot into the leg, press the leg back into the foot, and connect through center. Alors, avec cette connexion du centre, on devient beaucoup plus stable. So becoming really, really more stable, just like the trunk of a tree. Now, feel free to stay here. On peut toujours rester ici. On exprime le posture avec les bras. Imagine que les bras, ils sont des branches et les doigts sont des feuilles. So you can imagine your arms are like branches and your fingers are like the leaves. And if you notice, right, the trees, they sway in the wind. So if you're swaying like that, why not just go with it? It makes it so much easier than fighting against it. Oh, wow. Beautiful trees. I see you all really strong, really stable. Take one more breath. Inhale. Exhale.
Let's bring our hands back to our heart center. Et on pivote le genou gauche devant et descend le pied gauche sur le tapis. Bon travail, that was good. Take a deep breath in. Et expire, descend les bras, montagne. Maintenant, sur la prochaine inspiration, monte le bras gauche vers le haut. Lift your left arm up. Et sur la prochaine expiration, cherche une flexion vers le côté droit. So as you reach up and over with your left, le bras droit, il glisse sur le côté de votre jambe droite. Et on étire le côté gauche. So you're feeling a really nice stretch along the entire left side of your body. Okay, take another deep breath in, lift your chest. Exhale, maybe go deeper. Good, you can also bring your left hand behind your skull and point the elbow up. Beautiful, take one more breath. Sur la prochaine inspiration, on remonte au centre avec les deux bras. So reach both arms back up to the sky, inhale. And now this time on the exhale, lower your left arm down. On descend le bras gauche et on cherche une flexion vers le côté gauche. So sliding bend over to the left now, inhale. Exhale. Good. Si vous voulez, main droite derrière de votre camp, pointe le coude droit vers le haut. Inspire. Expire. Good. Press through your feet. Appuyez dans les pieds. Prochaine inspiration. Remonte au centre. Allonge les deux bras vers le haut. Both arms up. Reach up. On allonge. So when we lengthen here, we're lengthening not only our arms, mais on allonge les aisselles. On allonge les côtes. So we're also lengthening through the armpits, but as well as the sides of our body. So take one more breath. Reach a little bit higher. Sur l'expiration, plie les bras et tire les coudes vers les côtes. So as you exhale, pull your elbows in towards your ribs. Lift your chest towards the sky. Beautiful. Feel that broadness across your chest. Take a really big breath into it. Expire. Sur la prochaine inspiration, remonte les bras vers le haut, on s'allonge. Reach up and lengthen again. Et cette fois, expire, on plonge vers le sol. So bend your knees and dive to your mat. Good. So no tension in your lower back. If so, bend your knees even more. Ou rapproche les surfaces à les mains. So if you're feeling any discomfort in your lower back as you forward fold, you bend your knees. Bend them a lot. Or you bring the surface closer to your hands. Grab your blocks. Sur la prochaine inspiration, on se lève moitié de chemin et on allonge le dos parallèle avec le tapis. So as you inhale, lift the chest and lengthen the spine so it's parallel with your mat. And then on the exhale, forward fold. Flexion vers en avant, on relâche. Let's come into downward facing dog, our first one. Alors pour chien, tête en bas, plusieurs options. Choisissez les options qui vous conviennent. So, you can always keep your hand on your block, ou on peut même monter sur les bouts de les droits. Et recule les pieds vers en arrière le plus que ça vous convient. So, you can keep your hands on your blocks. You can bring your fingertips to the mat. Start to walk your feet towards the back of your mat. So you can walk them as far back as you feel comfortable. And as you walk your feet back, start to push your hips, push your booty up towards the ceiling. And then let your heart melt down through the chest. And then release your head. You're gazing between your ankles, your knees, or your thighs. So we're here for the next 5 breaths. On est ici pendant les prochaines 5 cycles de respiration. Pendant que vous êtes ici, continuez de allonger les bras, les aisselles, les côtes et monte les hanches, les ischions vers le plafond. Et expire. Quand tu expires, descends la poitrine encore plus vers le sol. So while you're here, you're trying to create more length along the arms, the armpits, your side body. And then as you exhale, it's like you want to bring your heart towards the mat. Good. You can also use the back of your chair in this posture. Tu peux aussi utiliser le dos de votre chaise dans cette posture si tu préfères. Et essaye d'écrire la lettre L avec votre corps. So if you're using the back of your chair, it's like you're trying to create that letter L shape with your body. 2 more breaths. Inhale. Exhale.
Une dernière fois, just one more inhale. Exhale. All right, from here, let's walk the feet forward. On va marcher les pieds vers en avant. Come back to that forward folding position at the top of your mat. Take a deep breath in, chest parallel to the mat, spine parallel to the mat. Expire, relâche les pliés en deux. Prochaine inspiration, on va monter jusqu'au debout. So take a deep inhale and rise all the way up with a straight back. Alors, le dos est droit quand on soulève. Cercle les bras vers le haut. Reach up, try to touch the ceiling with your fingertips. Et expire, descends les bras à vos côtés. Arms at your side. Exhale. Good. Now, with your hands on your hips, avec les mains sur les hanches, prends un grand marche en arrière avec le jambe gauche. So take a big step back with your left foot. Et on va monter le talon gauche. We're going to lift the left heel. So lift your heel right up over the base of your toes. On soulève le talon gauche au-dessus de la base de les orteils. Garde ton genou droit aligné avec votre cheville droite. So when you bend, keep your right knee in line with your ankle. On ne veut pas dépasser le genou parce que c'est trop stressant pour le genou. When you pass the toes in this position, this is too stressful on the knee, so stay in line, less stressful here. Et si les bras ils sont disponibles, on va soulever les bras vers le haut. Reach the arms up to the sky. Good. Palms are facing in. Les palmes sont en face, l'une à l'autre. C'est ça. Imagine que vous avez un ballon entre les deux mains. So imagine you're holding a really big beach ball between your hands. And then take a deep inhale. Hold that beach ball right over the top of your head. Alors, garde cette ballon directement au-dessus de votre couronne. Et prends une grande inspiration. Tire les doigts vers le haut. Pull your fingertips up. Inhale. Good. Sink your hips forward and down. Exhale. Yes. Take one more breath. Une dernière fois ici, on inspire. Et expire. Écoute bien. Listen close. Descends les mains sur le tapis ou sur les blocs. So bring your hands to the mat or rise to your fingertips or bring your hands to your blocks. Et sur la prochaine expiration, on soulève la poitrine, lift your chest et descends les hanches juste un peu plus bas. Try to create a straight diagonal line with your body. Alors, essaie de créer une ligne diagonale, une ligne droite et diagonale avec ton corps. Et allonge votre couronne vers en avant, regarde au sol. Lengthen your crown forward, gaze to the floor. Allonge le coccyx derrière vers le talon gauche. Lengthen your tailbone back towards your left heel. Take one more breath. Inhale. Et sur l'expiration, si les bras sont disponibles, allonge les deux bras vers en arrière. If both arms feel available, reach them back. Beautiful. Now take an inhale, lift the belly off of your thigh. Yeah, just a little, just a little. Good. Take one more breath. Inhale. Exhale. Redescends les mains. Bring your hands back down to the mat or your block. Et sur la prochaine expiration, on va soulever le jambe gauche. So with your next exhale, lift, float your left leg up and out in space. Yes. So driving down through that right heel. Lift the left leg. Yes, Cynthia, lift the left leg up and kick it back. Beautiful. All right, stay here with your breath for 3. If you're feeling really bold in your practice together, bring both hands together in front of your heart. Balance. Stay for 2. Yeah. Take one more breath. Inhale. And then exhale, bring your hands back to the mat. Lower your left foot back to the back of your mat. Beautiful. Let's inhale, rise back up to our high lunge. Big breath in. And on the next exhale, come into warrior 2, guerrier 2. Pivot to the left side of your mat and bring your arms down, shoulder height. Your palms are facing the floor. Les paumes sont en face au plancher. Genou droit toujours au-dessus de cheville droite.
Et n'oublie pas de raciner le côté gauche de votre pied gauche, qui des fois est habitué à se lever. So just be mindful of the back leg. The left side of your left foot has a tendency to lift off the mat when we're here. So make an effort to keep that pinky toe side of your foot grounded. Take one more breath. Inhale. And exhale. All right, so from here, let's reverse our warrior. Turn your right palm to the sky and reach the right arm up. Lower the left arm down to the left leg. Take a big breath in and open up through the right side of your body. And exhale it out. Alors, on étire le côté droit de notre corps. Prends une dernière grande inspiration ici. Et un grand soupir. Sur la prochaine inspiration, on remonte au centre. Back to center. Inhale. Sur l'expiration, triangle, triangle. Descends le bras droit, monte le bras gauche vers le haut. Le choix de garder votre genou droit en flexion. Le choix de garder votre genou droit, votre jambe droite allongée. So you have a choice here. You can keep the right knee bent if that feels more supportive, or if you're feeling, again, energetic, you want to burn a little more, you want to work a little harder, straighten this leg. Rest your hand anywhere along that leg and reach the left arm up. Good. Take another big breath in, lengthen through your spine. And exhale, reach up, maybe even look up. One more breath here, inhale. Exhale. Et sur la prochaine inspiration, on remonte au guerrier 2, back to our warrior 2. Find your breath, inhale. Exhale. Good, now from here, we're going to step the left foot forward, back to the top of your mat. Both arms up towards the ceiling. Allonge, beautiful. Expire, descends les bras, montagne. Find your breath, inhale, lengthen up tall, allonge. Exhale, root your feet into the earth. Racine les pieds dans le tapis. Good, it's like you're pressing off the earth in order to execute. So take another deep breath in and a deeper breath out. Et si les yeux sont fermés, ouvre les yeux. Et cette fois, on va prendre une grande marche en arrière avec le jambe droite. So stepping back this time with the right foot. Big step back. Right heel up. Talon droit au-dessus du bas de les orteils. Genou gauche au-dessus du cheville gauche. Left knee over left ankle. Good. Take a deep inhale and reach the arms up towards the sky. On se lève les bras vers le haut, on s'allonge. Exhale, sink the hips, descends les hanches. Good, mindful of your alignment. So if your left knee is passing your toes, you can maybe bring your feet wider and challenge yourself a little more. Yeah. Oh, wow, you can see how you all are all adjusting. That means you guys can work harder. Take another deep breath in, maybe reach a little higher and maybe sink a little lower. Beautiful. Et sur la prochaine expiration, descends les mains sur le tapis ou sur les blocs. As you exhale, lower hands to the mat or to your blocks. Et garde les mains, garde les blocs sous les épaules. Keep your hands, keep your blocks right under the shoulders. Just makes the posture more accessible. All right, so let's lengthen, allonge. Chin is tucked in towards the chest, but lift the chest forward and up. Et allonge, pointe le coccyx derrière vers le talon droit. Take 2 more breaths. Inhale. Exhale. Alors, une belle ligne diagonale avec notre corps. Inspire. Expire. We're going to take 2 more breaths, mais cette fois, peut-être allonge les 2 bras vers en arrière. 2 more breaths, maybe lengthen the arms back. Inhale. Exhale. 1 more. Exhale. Redescends les mains sur le tapis ou sur les blocs. Bring your hands back to the mat or to your block. All right. So we're going to suspend the right leg in air. On va soulever le jambe droite dans espace. So maybe move your hands, your blocks forward. Shift the weight into your hands and lift.
Yeah. Et le plus qu'on engage, le plus légère le posture devient. So the more that you engage, the lighter the posture becomes. So engage strongly through the standing leg, through the floating leg, and engage through your core, front, back, and sides of your body. If you're feeling bold, bring your hands together in prayer in front of your chest. 2 more breaths. Et descends les mains sur les blocs sur le tapis, descends le jambe droite à l'en arrière. With an inhale, rise back up, high lunge. Good job. I see everyone is still with me. Now, with your next exhale, come into your warrior 2. On prend le guerrier 2 sur l'expiration. Pivote vers le côté droit de votre tapis. Descends les bras au niveau des épaules. Les paumes en face au plancher. Et on peut séparer les pieds le plus que ça vous convient. So your feet don't have to be this wide. They can be closer. They can be wider. It's really up to you. Take one more breath, inhale. Expire. Et cette fois, on met notre guerrier en renverse. Alors, tourne le paume gauche au plafond et inspire, tire le bras gauche vers le haut, descend le bras droit sur le jambe droite à l'arrière. So as you reach up towards the sky with your left, lower right arm down somewhere along the right leg. And open, stretch through the left side of your body, right here. Inhale. Expire. Good, one more, inhale. Exhale. Prochaine inspiration, remonte au centre, guerrier 2, take a big breath in. Et sur l'expiration, cherche ton propre triangle. So find your triangle. Maybe with the left knee bent, maybe with the left leg straight, resting the hand or the arm somewhere along the left leg. Take a deep breath in, reach up, and on the exhale, twist. Look towards your right shoulder. Beautiful expression here. Hope you're feeling it. Sur la prochaine inspiration, racinez les pieds dans le tapis et inspire. Remonte au guerrier 2. So rising back to our warrior 2. Et on va tout simplement prendre marche devant. Allonge les bras vers le haut. So take a step forward and bring both of your arms back up to the sky. Inhale. Et sur la prochaine expiration, on plonge vers le sol. So as you exhale, dive, bow forward and down. Bend your knees if you need to. Inhale, lift the chest, on allonge, inspire. Expire, relâche. Les mains sont sur le tapis, sur les blocs. Recule les pieds vers en arrière, chien, tête en bas. So walk your feet back and find your downward facing dog, your version. And as you grow stronger and more comfortable in this posture, at some point your hands, your palms may lay flat on the mat, and your hands may be closer to the top of your mat, your feet closer to the back of your mat. Ideally, we're trying to create an upside down letter V shape with our body. But right now, it's so beautiful to see so many different ways to do this posture. I see you all right now. Good way to embrace what feels good in you. All right, take one more breath here. Just one more. Inhale. Good. Exhale. Gloria, release your head. Just drop and look down between your knees. Yeah, less stressful on the neck and shoulders, I bet. All right, so from here, we're going to drop the knees to the ground, just like Cynthia. Bring your knees down. All right, and you're going to make sure that your hands are flat on the mat now. Soyez sûr que les mains sont plats sur le tapis maintenant.
Les mains, les poignets sont en dessous de les épaules. Your wrists are under your shoulders. We're going to find a modified plank. So, pour une planche modifiée, recule les genoux derrière les hanches. Bring your knees behind your hips. Sink the hips just a little so the spine becomes straight, just like that diagonal line from our runner's lunge. Yes, beautiful. And be strong here through your core. Engage votre centre. Inspire. Tire ton nombril vers ton colonne. It's like you want to pull your navel in and up towards your spine. Beautiful. Exhale. Stay here. Just one more breath. Une dernière cycle de respiration. Expire. Maintenant, sur la prochaine expiration, descends. On your exhale, slowly bring your body all the way down, pointing the elbows back as you lower. Alors, les coudes pointent vers en arrière pendant que tu descends. Good. Rest your forehead or your chin. Alors, on descend le front, le menton sur le tapis. Take a moment to squeeze the shoulder blades towards the center. On tire les omoplates vers le centre du dos. Your arms look and feel like grasshopper legs. L'en avant de les pieds et l'en avant du bassin est bien ancré dans le tapis. As you inhale, lengthen and start to lift your chest off the mat. Inhale. Et expire. 4 autres fois. So 4 more times. Squeeze the back body. Inhale, lengthen, lift. And exhale, lower. 3 autres fois. Allonge. Serre le dos. Et inspire, on flatte. Expire, redescend. Just 2 more. 2 autres fois. À ton propre rythme. Inspire. Et expire. Now this time on the inhale, lengthen and lift and stay here. On reste ici pour 3. Peut-être monte un petit peu plus haut. Reste ici pour 2. Maybe lift a little bit higher and stay for 1. Exhale, we lower. Exhale, descend. La joue droite sur le tapis, allonge les bras vers en arrière et relâche les épaules. Les épaules tombent sur le tapis. Take a big breath into your nose. And a big exhale out. Une autre fois, inspire. Expire. On va tourner sur l'autre joue, l'autre oreille. So turn to your other ear or your other cheek and take 2 more breaths. Inhale. Exhale. Une autre fois, inspire. Expire. And then from here, slowly bring your forehead or your chin back to the mat. Le menton ou le front sur le tapis. Cette fois, on va garder les bras allongés à nos côtés. Arms will stay lengthened at our sides this time. Palms can face the floor or they can face the thighs. Alors, soit avec les paumes en face aux cuisses ou les paumes en face au plancher. Good. So from here, squeeze the shoulder blades together. Draw the shoulder blades down the back. Inspire, allonge, commence à soulever la poitrine. Expire, commence à soulever les jambes. Et peut-être on soulève les bras. So the arms don't have to lift. If this feels better, keep them here. Otherwise, if you want to challenge, float your arms up and back. Stay with your breath. Inhale. Exhale. 2 autres fois, 2 more. Une dernière fois, just 1 more. Lift everything up. Et expire, redescend. La joue gauche sur le tapis, left cheek to the mat. Take a deep breath in. Gonfle les espaces du dos. Expire, relâche. 1 more breath into the back of your body. Exhale, let it go. On va tourner sur l'autre joue. Turn to your other cheek. Take another deep breath in. Deep breath out. Et une dernière fois, une grande inspiration par le nez. Un grand soupir par le nez.
So we're going to do one more back bend, une dernière flexion vers en arrière. Cette fois, le choix de garder les mains à côté du corps thoracique. So option to keep your hands next to the ribs if you like that option. Ou le choix de allonger les bras vers en arrière si tu préfères cette option. So pick your medicine. Pick the one that calls to you the most. Squeeze the back body. Inhale, lengthen. Alors, on serre l'en arrière de notre corps et avec une inspiration, on allonge. Et avec cette longueur, inspire, on flotte la poitrine et on flotte les jambes. Peut-être on flotte les bras ou les mains au-dessus du tapis. So in whatever version, you're balancing on the front of your pelvis and on your belly. So take an inhale, lengthen, lift your chest. Exhale, lengthen, lift your legs. Stay with your breath here for 3. Stay for 2. Stay for 1. Et allonge les bras vers en arrière, relâche. Posture de l'enfant. Take child pose if that feels right for you. Rapproche le bassin vers les talons. Descends le front sur le tapis, sur les mains, ou sur les poings ou sur une bloc. Le bassin tombe vers les talons et on étire les hanches. So as your hips fall to your heels, get a nice hip stretch. Maybe also a really nice stretch in the lower back. Maybe as you go deeper, you feel the stretch more in the upper back. Le plus qu'on peut approfondir ici, peut-être on peut sentir un étirement aux aisselles. And then you're sending your breath to where your body needs your attention the most. Inhale. Exhale. C'est juste toi et tes souffles. Two more. Quand vous êtes prête, when you're ready, I'm going to fully make your way up and out of the posture. Alors, déroule ton colonne lentement, on remonte. Et asseyez-vous dans n'importe quelle position. Have a seat in any comfortable way. Alors, pour moi, confortable, c'est ici avec mes jambes croisées. Moi, j'aime faire un petit banc avec mes blocs. Je garde mes blocs sous mes hanches. So find what works for you, maybe sitting on a cushion, maybe your legs straight out, maybe on a chair, maybe lying down feels better. Tout ce que je veux que vous soyez confortable. And you can hold your hands on your lap or your knees or your thighs. Et allonge le colonne, même si vous êtes sur une chaise, sur le plancher, sur le dos, on allonge le colonne. Take a deep breath into your nose. Et un grand soupir par le nez. On devient calme, on devient tranquille, immobile, sauf que le mouvement de la respiration. So if you like, you can visualize your breath like a beam of energy rising up and shooting out through the crown of your head each time you inhale. And then dropping down, descending to the very, very bottom of your base of your pelvis and exiting out through the pelvis. And connecting to the earth like roots. This is always aware and connected to the surface that you're on, that you're living on, but also connected to your breath, to the energy that keeps you going, to your prana, to your life force.
And through this connection, we just become more present, more calm, more peaceful, and a little less anxious about what's to come, a little less sad about what's happened in the past, and just more at peace with what's happening right here, right now. Alors, je vous invite à garder un main sur votre cœur, l'autre main au-dessus du ventre, et sentir le mouvement de la respiration sous les mains. Feel that energy. Sentir l'énergie sous les mains. Et on va prendre les derniers cycles de respiration ensemble. On commence avec un grand soupir par la bouche. So with a big exhale through your mouth, empty your lungs. Et avec une grande inspiration, on remplit jusqu'au clavicule. Ouvre la bouche, expire, on se dégonfle. Take one more breath, inhale, fill yourself up to the brim. Open your mouth, exhale, let it all out. Maybe with your hands together in prayer, with your thumbs to your third eye. Peut-être monte les pouces sur ton troisième œil entre les deux sourcils. On your exhale, you can bow your head to seal your practice. Pendant que vous êtes ici, exprime la gratitude. Quand vous êtes prête, inspire, remonte. Et sur l'expiration, on descend les mains devant la poitrine. So thank yourself for stepping onto your mat today. N'oubliez pas de vous remercier toi-même pour les efforts pour le tapis. Moi, je vous remercie pour votre présence. Thanking you so much for your presence here today. Et je vous souhaite une bonne reste du semaine. Great rest of your week, everybody. On se voit la semaine prochaine. Namaste. Alors, j'espère que vous sentez bien, que vous sentez mieux qu'avant, hoping that you're feeling good, hoping that you're feeling even better than when you first got onto your mat this morning. Merci beaucoup de partager ton belle pratique avec moi. Thank you so much for showing your beautiful practice to me. I love to see you. Merci, Thank you so much. Merci. You. Carrément. Thank you as well. Thank you. So nice to have you here with me. I appreciate it. Even if it's virtual, I send you all a great big virtual hug. Yeah, we thank you too. Thank you. Thank you. Have a great rest of your day. Bonne fin de semaine. Bonne fin de Finalement, You un aussi. petit peu de soleil. Finally, a little bit of sun. I see it right now. So go out, enjoy it. Yes. Have a great day. Merci You beaucoup. too. Bonne Thank journée. you. Merci. Merci. Bye. Merci beaucoup. Bye. Au revoir. Bye, Keisha. Thank you. Good weekend. My pleasure. Thank you. Oh.